Ai, ditanyo ke mano kau? Ini lah jam berapo? Duit belum masuk. Ai, dah, mano galo begawe ni. Patah!